Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, iti panagsubli ti lagip ni Ruben. Nagturong dadagos iti lugar ang nakapasamakan ti panangkem magdaken kuana. Dinakamat namin ken ni Diana, noan niya tinapasamak. Ken no kasano, anaam-am muna dala ka Ignas ken Alona. Iti daytamot lagun daway, nakuna ni Doña Dolores ken ni Celia, nga agsapol dalangan iti sabali apag naidanda. Gaputadinan kayat yagned iti balay ni Bakit Ansing. Insungbat mo't ni Celia nga urayan dapay ni Diana, noan niya ti makunana iti desisyon ti Donya. Iti sabali abangir, saan pa'y lang ang makaid na ni Lindon. Gapu iti dinan pan nakakita ken ni Diana. Nakunapay ken kuana ni General Barbosa, ako maya kay tiriknana, gapu iti madingar aramiden ita ni Lindon. Kabayatan na, inumong ni Lindon, dagiti tattao na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapolwan. Tugot, ti napalabas. Pinayaban na kami, Boss Lindon. Napataglaw na iti bagak kada kayo. Umdasan ti bilang yo amang sapol kini Alona, nga anak nila kay Ignas. Kanya ti aramidan mi, boss. Sawaran nyo ti lugar anang kamagan nyo idikan kwa na. Patsyek nga asidaglaeng ti pagnanaadan da iti dayja lugar. Kamagan nyo dayja babae, kat idatag yo kanyak. Agtignay kayon. Wan, boss. Wan, boss. Kakanwa, mabantayon. Tayo. Tayo. Brando, sumurot kamat kadakwada. Aramiden nyo ti ibagbagak. Wan, boss. Sikati matungpal. Nunas ka na sawarin nyo amin asuli dayja lugar. Aramiden nyo. Ala, surutemon dagiti kakaduam, Brando. Nagtignayan dagiti tattaok. Agar ari ita iti barukong ko ti panagibalas. Jak maaklon ti panaglibas ni Diana. Ken ti pan nakakitak asibibiyag ni Ruben. Babaan kini Alona akaayan-ayat ni Ruben. Mabalas ko ti awanan pain. Inutek ida apatayan. Sana rumbang agtinag ni Diana kan kuana. Iso ariribukak tibiyag na. Aramidak ti amin. Tapno agbalin nga impyerno tibiyag dayjay aruben. Saan ka di paya si mangpat ni Diana, Celia? Saan pa'y, Doña Dolores? Oh, hanya nga taan tinapasamak iti anak ko. Itay da paya nagkuyog kin ni Ruben. Ulitak manan nga ibaga. Awan ti rumbang apagdanagam kay ni Senyorita Diana, no kakuyog na ni Ruben, Doña Dolores. Awan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Awan ti panagtalak ko iti dayjay alalaki. Amangan no dakas tiramiden na iti anak ko. Di ka kumagpanunot iti kasta. Nasingpat ni Ruben. Di na maaramid ti pampanunutan. Apay nga isakit mo dayjay alalaki, Celia. Amumatan nga agad-gad tirik na kan kuana. Jak kayat nga iso ti mga sawa iti anak ko. Anya? Sipod pa nadagsanan tirik na kan kuana. Awan namnamaan ti anak ko kan kuana. Agrigat tulang iti den na ni Ruben. Doña Dolores. Amang ano bagbagalang ni Ruben na napukaw tilagip na tapno pagtalikodan na tinaramid na iti anak ko. Talaga adyak kayat dayjay a Ruben para kin ni Diana. Si Mangpoton da Ruben ken Senyorita Diana, Doña Dolores. Apay asimurot pa'y laday talalaki dito'y. Ngalabit nga itulod na laang ni Senyorita Diana. Maagday ta, Diana. May salang amamirmiraot ti kayat na. Jay kumabak ng ati pakiasawan na. Ne, agturong dandi ti balay. Lukatakon ti ridaw. Diana, apay ang nagtalinaad pa'y la dito'y ni Ruben.
Pagawidamon. Anya ka din ti sasawam, mama. Apay kumaapagawidak ni Ruben. Mga nusap-sapulin ng dala kay Ignas kanday tiyay nga alona. Anya pala kumataramidan na ditoy. Mama, nasken amaamwam daytoy. Anya dayta? Nagsublin ti lagip ni Ruben. Amunan tinapasamak kan kuana. Anya, nagsublin tilagip na. Katam mo na pa yan tinapasamakan ko ano? Wen, mama. Ang apay anak laat ka itiimbagak. Ang nagsublin ti lagip ni Ruben. Ha? Ako apay kumamakla iha. Anya timbagakan ka ni Ruben. Muna ka din no asino tinagpanggap itibiyag na. Dayta ti kayat na atakwaten. No asino ti utak iti pan nakapaltog na, mama. Anya? Ngam malagip amin ni Ruben tinapasamak kan kuana. Oray siyak. Kayat kumat atakwatan. No asino tinagpanggap iti biyag na. Jack mapakawan. No asino man dayjay, mama. Agyaman akta nagsublin ti lagip mo, Ruben. Wen manang Celia. Nalawagan ti aming kanyak. Agyaman ang iti ado at tulong mo kanyak. Babaan ka dagiti ladawan ni Diana nga inted mo kani Tata Ignas. Ininot ang nagsubli ti lagip ko. Ruben, inggagarak nga imbati ti ladawan nyo kani Diana kani Tata Ignas. Tapno ipakita nantukan ka. Manang. Nabayagan akayat ko nga ipakita ken ka ti ladawan. Ngam adda makalapad. Pampanunutak ni Alona. Manang Celia. Idida mo pala makita ka iti balay da Tata Ignas. Panggap kun nga ibagakan ka ti kinapudno. Ngam linapdanak ni Tata Ignas. Oh. Nakuna na kanyak asaan pa'y apanawan ti panangipudnog kan ka ti amin. Gaputa masakitan laeng ni Alona. Mawatak. Pampanunutot nga rod ita. No kasano nga ilawlawag ko kani Alona ti amin. No talaga nga ay ayatan na ka ni Alona. Maawatan na ka. Amok ti pakasaritaan ti ayan ayat yu adwa. Manang. Husto tin ako na idikanyak ni Tata Ignas. Dumteng to da ito'y akan ito. Nga agpili kanto no asino kada Senyorita Diana ken Alona ti ayatem. Ha? Da ito'y titandaan ng Ruben. Ni Senyorita Diana ti damo nga ayat mo. Nasaktan ken nagsakripisyo idinagpukaw ka. Nabayag a panawan ang nagsagaba tapno makita na kalaeng. Manang Celia. Ay ayatan na kaunay-unay ni Senyorita Diana, Ruben. Kakadwa, iwaras yun ti panagkita yo itaglaw lang. Nasken na makita tayo ni Alona akayan ayat ni Ruben. Wan Brando. Saan tayo apangayan ni Boss Lindon? Aburidon, gapo iti mapaspasamak iti agdama. Kaya't nabalsen da dya Ruben. Wan Brando. Makita yung matilangan na itay. Kaya't napayan nga ipangpangro na ti panagsapol tayo. Ngam iti negosyo na. Nalawa man dito yung lugar, Brando. Masarakan tayo nga taday di babae. Isu nga ron nga agwaras tayo. Tapno nalakalang nga makita tayo da dya babae. Ora siyak. Patyak adito'y lang ti pakasarakan tayo kinkwana. Kumusta ka, Ruben? Nagsubligaya man tilakip mo. Uwan doon niya Dolores. Balagip ko amin na napasama kanyak. Nabayag met apanawan asana nagsubli tilagip ko. Amom, Ruben, nagdandanag kami kin ni Diana idinagpukaw ka. Karkarara ka. Asapay la kumatawan dakas anapasamakan ka. Agyaman ang itiday doon niya Dolores. Kunak kami no kaguranak. Oh, apay kumakakura ka. Kat sikatikayan na yati anak ko. Di ka kumagpanunot iti sa bali, Ruben.
Doña Dolores. Agyaman aklaunay, tanagsublin tilagip mo. Agad, amom ka din, no asino ti utak ti pan nakapaltog mo. San pa'y, Doña Dolores? Daytay tatipang pangrunak adoktalan. Anya, pangpangronam ko nam? Wen, Doña Dolores. Pagbayadak itinanginan jay tao nagpanggap itibiyag ko. Ang adda ka din suspek mo, Ruben. Adda, Doña Dolores. Mabalin ka di amamuan, no asino ti suspek mo? Jak mabalin nga ibaga. Mamo ang tulatan. Jak agsardang, aging gaasan ang maibalod ti prime suspect iti pan nakapaltog ko. Nilakit dilindon ti suspek ni Ruben. Sa narumbang apaatiw nilindon kan kwa na. Iti kanitong agkibaltang, mairamanak. Agpada kami ang maipisok iti pagbaludan kinilindon. Oh, naskan ko maamakasaritak nilindon, sakbay amamuan ni Ruben. Ang kasano nga aramidak data. Ang mga nosyak mati patayon ni Lindon no makitanak. Oh, anya taramidak. Mariribukanak. Saan arumbang agtali na utak dito'y. Pumanawak no iso ti kasapulan. Mama? Sikamot gayam, Diana. Oh, apay mama. Kanayon ka amakmaklaat. Apay ka di. Saan ka naklaat, iha? Dalang aming pampanunutag. Anya day ta ay apang panunutam. Iha, pumanaw tayon dito'y balay ni Antim nga ansing. Agkasira tayo laangan iti sa bali a lugar. Anya? Day tati kayat ko ang mapasamak, Diana. Diyak kayatan ti agnaad dito'y balay ti ikit mo. Sa dino ti kayat mo a pagkasiraan, mama. Iti natalgad matla alukar, iha. Basta saadan nga iti daytoy alukar. Nakababain pa yan kin ni manang ansing. Mama? Sapay lakuma tamaawatan na, iha. Pumanaw tayon iti daytoy alukar. Diana, agsubli ako niti lugar ta Tata Ignas. Baliwak tumanan ti umay ditoy. Agan anad ka, Ruben. Urayak ti panagsublim. Wen, Diana. Urayan nak. Di kagdanag. Kasaritak ni Alona maipanggap ka data. Ilawlawag ko kun kuha na ti amin. Dakkal ti panagtalag ko kan ka. Sapay la kuma. Tamaawatan ni Alona ti maipapan ka data. Sapay la ko ma. Amo ka na sakit na iti nga ramidak. Aganas kan amay bagakkan kuha na ti kinapudno. Ruben? Agpakada kon. Kat urayan ti panagsubli. Nakasaritam ka din ni manang ansing, may papan iti yaakar tayo iti pagnaudan, Diana. Wen, mama. Nagsarita kami itay laang. Agyamanak ta umanugot ka iti kayat ko ang mapasamak. Diyak ngaminan maanusan ti agnaud pa'y dito eh. Oh, apa yan nagsennaay ka? Pampanunutak laang ni Lindon, mama. Amok. Aging gaita. Katsapsapulan na tayo pa'y laang. Diana. Dakas dadya a tao, mama. Awan umasping iti kinadakas na. Patsak adakkal ti pakainaigan na iti pan nakapaltog ni Ruben. Ha? Ngem addan tulat ta panagpullo dadya at tao, mama. Senyorita, ada ka di madlaw mo ka ni mamam. Anya ko matimadlaw ko, manang Celia. Tunggal malpas kayong agsarita. Nakaululimag.
ken nagadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Ha? Nagunag ti pampanunutan ni mamam. Kanayon ko pa yung madlaw asaan ang makaid na. Anya? Kanayon pa'y anapudot ti ulo na no kasaritak. Naidumduma ti ugali ita ni mamam. Senyorita, naskan nga ibagakkan kadagiti imbaga itay kanyak ni mamam. Anya dayta, manang? Aging ga ita, agkad-kad ni mamam iti relasyon nyo kan ni Ruben. Anya? Pamaranglaang dagiti ipakpakita na akinaimbag ka ni Ruben. Kontra ni mamam iti relasyon nyo. Amok dayta, manang. Kabisado kong ti ugali ni mama. Nalaing nga agpamarang ti inak. Numabalin. Jakon kaya't asumurot ka pa iti papanan mi iti anak ko, Celia. Anya? Nojakla pampanunutan ti anak ko. Nabayag kan a pinapanaw. Doña Dolores. Awanan ti tangdan ko kan ka. Sana kon abak nang. Iswadi kan mang namnamapay. Jakon kasapulan ti tangdan. Sakbay ang nagsat ti angas day di Don Roberto. Pinagkarinak ajak baybayan ni Senyorita Diana. Anya. Nagkariak nga rod iti day di agundaway ajak baybayan ni Senyorita Diana. Isu nga aging ga ita. Addaak payla ditoy amang bantay kan kuana. Mang bantay ko nam, Celia? Di na ko mapagkatawaan. Kabalam masalak ni bantibiyag ti anak ko. No iso ti kidkid dawan ti panawen, aramidak. Matakderak laang ti karik iti day di Don Roberto, ajak baybayan ni Senyorita Diana. Oh, no sa anak nga agtignay, agpagad matibyak ko. Mariribukan ak nga agpampanunot. Saan nga amo ni Diana ada kami kinilindon ti utak ti panakapaltog ni Ruben. Ay, buwisit! Nagulbod dagiti binaon ko amang patay ko makin ni Ruben. Kunada na tayon, ngamsaan mat gayam. Dakkel agatad timbayad ni Lindon kadagiti hired killer. Ngam nagkibaltang ti amin. Wah, nagsoblin ti lagip ni Ruben. Kat sapulan nan ti utak ti panakapaltog na. Nokas pangarigan ta atiwan na ni Lindon itirangat. Maibaganan to asyak ti may nga utak iti panakapaltog ni Ruben. Wah! Naskan ang makasaritak ni Lindon iti kabiitan a panawan. No kasta, nagsublin ti lagip mo, Ruben. Uwan Tata Ignas. Dakkel ti utang ko na imbaga nakam kada kayo kanalo na. Di mon panunutan dayta. Tinapatag ita. Malagip mon ti amin. Uwan kayam. Sa dino tayo ni Alona. Diyak amuno sa dino tinapanan na, Ruben. Itay pa'y apan padaanan na ka. Anya? Saan ang matagtagari ti anak ko? Di na pa yun kasarita. Nasakit tinakam na, idi sinapul mo ti pagnanaadan da Senyorita Diana. Tata Ignas. Kaya't ko ang makasarita ni Alona. Ilawlawag ko kan kuha na ti amin. Ruben. Ang mariribu ka na. Nanya ti rumbang nga ibagak kan kuha na. Sigurado akaguran akto. Anya ti agururay agasat da Alona kan Ruben. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser.
ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.